Hello, my name is Jîrgen. I'm working as Master Printing Technician in TYPA. Teeme eesti keeles. Kui meil siin parasjagu midagi trükkida ei ole, siis ma toimetan pimikus. Näe, carbon print. Aga muidu olen ma väikse printsi projektis nii laduja kui ka trükkal. Kogu raamatu teksti sest on ma linotüübil rida rea haaval. Ja masinast tulevad välja sellised tinaread. Ka vanasti ei olnud nii, et trükkalid pidid kaluduma. Aga meil siin TYPA-s pole keegi teine suutunud veel linotüüpi ära kodustada. Selline kõrgtrükis raamatu tegemine on mõnevõrra rohelisem minu meeles kui tänapäevane raamatu tootmine, kuna me taaskasutame nii tähemetalli kui ka vanu masinaid. Samal ajal tänapäeva kontekstis teeme midagi ju täiesti teistsugust. Toeta sinagi vanade trükitehnikate säilimist meie Indiegogo projekti kaudu.